Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Tuini 2024 December ni 14 zarhte zan ahcun CNF CC ralkap le ZRA Lentlang ah an kap aw. Falam ih SAC ralkap nan suak duh asile tlansuahnak zin kan lo on ding, Salai Peter Thang. PDF Zoland Gate ah CC Hualngoram ralkap thawn kutthlak awknak a thleng. Kali peng ah SAC kut hnuai ih khualal le a fapa mipi ralkap in an kai ih tualsungmi pali SAC in an kai ve. Kalaymyo zu dawr ah SAC in mi 30 leng an kai. Taunggyi ah hna ka lo pe ding tiih bum in palik pakhat in mino pawl ralkap ah a thun rero. November thla sung Myanmar ram thlanglam kau do awknak pawl ah SAC ralkap 149 an thi. Malaysia feh ding Myanmar mi 84 Thailand ah kaih an tong ti thuthang pawl kan run phuang ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak hram dingah ka lo sawm. CNF CC ralkap le ZRA Lentlang ah an kap aw. Chin ram Tedim peng sung Lentlang ih Chinland Council ralkap camp cu ZRA EC in an va kap ih kap hnih karlak ah kah awknak rei nawn a suak tiah thei a si. Kali Ṭio sumdawn zinpi par ih Lentlang khua ih umhmun khuar CNF CC camp cu December ni 11 zan nazi 9 hrawngah ZRA EC in an va kap ih nazi 2 sung hrawng an kap aw tiah VOC media cun a tarlang. A thaizing December ni 12 ni ah CNF CC ralkap lam in dawi thlun in an hawl nain an tong aw lo ih kah awknak a thleng peh nawn lo. CNF ralkap lam cu hriamhma pu an um lo thu le ZRA ralkap pawl cu hriamhma ngah an um thu CC ralkap thuthang hram cun an rel. Chinland Council lam thusuah ahcun ZRA hi 2023 May thla ih Tonzang Cikha kah awk lai khalah SAC ralkap lamah an ṭang. Chin National Front le Zomi Reunification Organization, ZRO, ZRA cu Mizoram ih zatlang pawlkom pakhat a simi Zoro ih hohanak in kap aw lo dingah July ni 27 ni ah lungkim tlangnak an rak nei nain ZRO ih kut hnuai ZRA EC hin an pahbal a si tiah an rel. ZRO lamṭang pawl khal in CNA in kan hmunram in ra nawr hmai, Tidim le Tonzang peng in ra nawr lo tein anmai peng ram ah um niak no sehla buainak zianghman a suak lo ding tiah an ṭanhmun kelte ah an ṭang ve. Chin ram ramkhel thu thlirtu pakhat cun, lei le ha cilawk rero vek a si ko. Poi tak a si. Kan zate komkhawm hmanin barawh zat lote kan si ih lungrualte kan um a ṭul tuk. Lungrualnak hi kai rel cu a ol nain a takram ih cangsuak ding cun cin le dan neih, upa tawk ton thiamnak, hmailam saupi khuathlir tlang thiamnak, nekrawk awk lo, tluk tlan awknak hi kan langter a ṭul taktak a si. Duhdaw aw derhdo te kan um lawngah miphun dang ih hmaisong tlak le biakrawn tlak kan si ding, tiah a rel. Falam ih SAC ralkap nan suak duh asile tlansuahnak zin kan lo on ding, Salai Peter Thang. Sankhuk ih roling ral kan suah hlanah kan khuapi in pe niak no uh, tlansuahnak zin kan lo on ding. CNO CNDF an telnak Chin Brotherhood ih Falam khuapi lak MJ operation cu fehpit rero lai a si ih Falam khuapi um SAC ralkap pawl SAC humhim tum ih mipi cu ralvek ih in zoh sawn ding a si cun lunung ih nan suahnak lamzin a mal zet ding, tiah CNO Vice President 1 Peter Thang in ralrinnak a pe. Tubaite ah Salai Peter Thang in Falam khuapi bukhuar Khalaya 268 SAC ralkap pawl address in social media ah ca a rak thlah. Cumi parah People Springs in thu an sut ih hitin a sawn. Falam ih Khalaya 268 Strategy Hill telin Chin ram ih SAC thianfai dingah Chin unauza CB cun operation mission a nei rero lai ih hlawhtlinnak ziangmawzat thawn kan zuam rero lai. Falam ih to SAC ralkap pawl hin an nunnak thap ih an hum reromi hi mipi sawn si loin SAC hrangih nun pe rero an si. An kah reromi hi kan humhim a si tiih an ruahmi mipi sung ihsin tuar aw thei nawn loin dothlengnak tuahtu mipi rori kan si. SAC humhimnak men ih an nun an hlan hi a phu maw si ti hi ka sut duh. SAC an humhim kulh sung cu mipi ral an si ding. A hleice in tlangparmi ramhrin miphun hmunram ih an um le phei cun mipi ral ih an tuah awk ahcun luatnak lamzin an nei mal viau ke, tiah a rel. Salai Peter Thang in a cathlahmi sungah Falam Strategy Hill thihrul ih nan humtum hi ziang hrangah saw? Kan duhmi cu nan nunnak a si lo, kanmai khuapi kan duh a si men. Kanmai run in kan khuapi kan laksal hi kan hrangah cun santhuan thu ih in pekmi kan ṭuanvo a si. Cumi hrangih kan nun kan hlan a si khale kannih cu pacang ṭha thangsuah in kan hmin a tanglan ta ding. Nannih ve thung cu mi khuapi siatsuahtu tiah nan hmin santhuan thu in a lo ngankhum riangri ding lo ziang. Santhuan thu ih roling ral kan suah hlanah hin kan khuapi hi kan kut sungah in pe niak no men uhla suahnak zin cu kan lo on sawn mai ding. Suak ding ih thutluknak nan tuah tik tikah in run pehtlaih thei, tiah a rak ngan. Cun CNO CNDF hin Operation Kulh sung Falam khuapi ah zohman lut suak lo dingah thu an suah ih, lo theih lo cakkhai poimawh nei cun ṭuanvo neitu ralrelnak hotu hnenah theihter dingin thu an suah tel a si. CB operation tuah rero lai a si ruangah ralrelnak le sahimnak thu ruangah hi operation ih raldo rero lai a si lo zohman Falam ih lut suak lo dingin ralrinnak an pe. CNO ih General Secretary Salai William Chin khal in Falam khuapi lak operation thlakhat sungah hlawhtlinnak ziangmawzat kan co rero ih a calcau cuahcomi SAC lam cun vanzam le missile thawn an kah bawm rero. Hlawhtlinnak famkim thawi hma kan suah lohli theinak dingah mipi dinpinak, nan thlacamnak, ralthuam le cerek ih nan bomnak kan ṭul zet a si, tiah mipi ngennak a nei fawn. Chin Brotherhood ih Operation Picang pahnih a fehpit rero laimi Falam le Mindat khuapi laknak ah hin mipi sahimnak le ralrelnak hrang sahimnak ruatin thusuah cu kan tuah hrih lo nain hlawhtlinnak ziangmawzat kan co rero zo. Mipi hnenih thuhla famkim lo thlen thei ding kan hngakhlap zet, tiah a hmun ih nunnak thap ih ralrelnak a kaihruai rerotu pawl in an rel. PDF Zoland Gate ah CC Hualngo ram ralkap pawl thawn kutthlak awknak a thleng. December ni 12 zan ah khan PDF Zoland ih gate pakhat ah CC ralkap le PDF Zoland ralkap lakah thukam el awknak ihsin kutthlak awknak tiang a suak, tiah thei a si. Khatlam khatlam reldan ka run tarlang veve ding. The Chin Post ih ngandan ahcun December ni 12 zan ah hmunram thianfainak tuah tlunglam CC ralkap pawl cu Haimual khua ah PDF Zoland in an check gate paltlang an siang lo ih kap hnih karlak ah thukam el awknak a suak. Kutthlak awknak tiang a thleng. HPO CDF Hualngo ram ih ṭuanvo neitu pakhat cun tufang dothlengnak caan ah hin raldo thuhla buainak a luar lai a si ih thupi hlapi ahcun gate fehtlang theinak cu a hlan khan in kan dil ciami a si. Sinain December ni 12 zan nazi 7 hrawng ah khan gate an vun paltlang ding kha an rak kham. Meithal zim ih sawh awk tiang a thleng ih kan ralkap in an tuar aw ve nawn lo ih kutthlak ton awknak a suak. Buainak tumtham cu a si lem lo. Tu tiang ahcun buainak dang khal a suak peh nawn lo. A hlan khan ih kan sim ciami a si ih pakhat le pakhat upat awknak um tein fehkhawm kan duh, tiah a rel thu a tarlang. Zoland Voice TV Post ih tarlang dan ve thung ahcun 2024 December ni 12 zan nazi 7 hrawng ah khan ZFU PDF Zoland Battalion 5 ih check gate ah a hlan khan ih simcianak um loin CNA kut hnuai ih CDF Hualngo ram ralkap pawl a hrekkhat cu zuri in minung 20 hrawng an ra thleng. Kan duty ralkap pathum cu thahrum thawh in an vaw vel a si. Khuathim pek ah an ra thleng ih kan duty ralkap pathum cu ngiar in kutthlak awknak a tlung. Kan ralkap pahnih cu an mit kehlam ah hriamhma an tuar. A dang pakhat cu a kehlam hnak ah sunglam hriam a ngah. Dothlengtu pawl kom ciocio upat awk tonnak um tein veivak in khuasat kan thiam a ṭul, tiah PDF Zoland ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Kan ralkap hriam ngah pawl cu sivai tuamhlawmnak kan pe rero lai, tiah a rel peh fawn. Kap hnih anmai rel dan veve in ka run tarlangmi a si. Kali peng ah SAC kut hnuai ih khualal le a fapa mipi ralkap in an kai ih tualsungmi pali SAC lam in an kai ve. Sagaing ramṭhen Kali peng Hnawngyawngpin khua ih SAC kut hnuai ih ṭuanmi Khualal le a fapa cu dothlengtu lam in an kaih ruangah SAC lam in December ni 12 zan ah tualsungmi pali an kai ve, tiah thei a si. Dothlengtu lam in Hnaw Ngiaungpin khuabawi U Maung Yi le a fapa an kai ih U Maung Yi u Pyusawṭhi hruaitu U Naw Ṭhi le a ho pawl in Hnaw Ngiaungpin khuasungmi Ku Teng Teng Min le midang pathum an kai ve. An kaihmi pawl hi zanlai ah an inn ah luhhnawh in an kaihmi an si ih December ni 13 ni simlam nazi 2 hrawngah Kalaymyo Regional Command Headquarters Dakasa ih mihremnak hmun ah mawṭaw in an fehpi thu tualsungmi pawl in an rel. Khuabawi te pafa hi December ni 12 ni ah an cawvulhnak hmun hal ding ih an fehnak zin ah mipi ralkap in an rak kai ih a u Pyusawṭhi hruaitu U Nua Ṭhi ho pawl in kutrulhnak ah mipi pali an kaih tlunah midang khal kaih bet ding an tang lai an ti ruangah khuasung mipi pawl cu thinphang in an um tiah thei a si. Kalaymyo zudawr ah SAC in mi 30 leng an kai. Kalaymyo khuapi sungah December ni 10 ihsin ni 13 karlak ni thum sungah SAC in tualsungmi mipa 30 leng an kai tiah thei a si. An kaihmi tam sawn cu zudawr ih to lai luhhnawh ih an kaihmi an si hai. An minung lawng si loin dawr kawt ih baih pawl khal an la tel tiah thei a si. A san le vang um lo ih hiti an kaihmi pawl hi Kalay Regional Command Headquarters Dakasa ih an mihremnak hmun ah an fehpi ih mi pakhat ah Myanmar ciat ting 20 in an tlenawkter tiah thei a si. Taungci ah hna ka lo pe ding ti ih bum in palik pakhat in mino pawl ralkap ah a thun rero. Shanram Taungci peng Taya ih khua ah palik Ku Ṭhet Ngeng timi in mino pawl hna ka lo pe ding, nan feh duhnak ah ka lo thlah ding ti ih bum in ralkap lak luh dingah a thun rero ih mi 20 tlun lai cutin a bum zo thu mino pawl ih sungkua pawl hnenin thei a si. Mitthila khuapi number 35 palik hmun ih ṭuan palik Ku Ṭhet Ngeng cun mino pawl a kawm ngaih hai ih hna ka lo hawlsak, nan veivah duhnak ah ka lo thlah hai ding ti bum in an lam cawman khal a tumsak thluh. Naypyidaw ih ralkap thar khawlnak hmun ah thlakhat ah mi paruk siar hrawng cu a kuat ringring tiah an rel. Taungci peng ah hin ralkap thar lak ding an ton lo ruangah mino pawl a kai in an kai thok thlang ih a nawl riatnak hrang ihsin a nawl hranak tiang mino rak hawl cia ding ih an thudon dan vekin venglal pawl in hma an la rero lai a si. November thla sung Myanmar ram thlanglam kau do awknak pawl ah SAC ralkap 149 an thi. Myanmar ram thlanglam kau ah November thla sungah kah awknak voi 100 kiangkap a thleng ih SAC ralkap 149 an thi, tiah NUG kilhimnak tlangbawi zung kut hnuai ih thlanglam ralhmun thuthang hram cun an than. November ni 1 ihsi ni 10 tiangah kah awknak voi 42 a thleng ih SAC drone in voi 38, pukpi in voi 19 tluk mipi le dothlengtu pawl an kap. November thla sungah Karen ram Phapun ih Kusaih kem le Mathaw kem cu KNLA, PDF, BPLA in an la ih ralthuam tum le te tamzet an ngah. November thla sungah hin SAC ralkap thi hi 149 cekci si in record a si ih hriamhma ngah mi 89 le hriamhrei thlak ih surrender aw mi paruk an si. Mipi ralkap nun hlan hi pakua an si ih hriam ngah 36, drone pakhat an sungral. SAC vanzam, pukpi, drone ti pawl ruangah mipi thi mi 17, hriam ngah mi 54 an kim. November thla sung Myanmar ram thlanglam kahdo awknak ih ṭan a khawh hleicetu pawl cu KNLA, PDF, Pakapha, LDF, BPLA, tlawngta hriam kaibu a simi ABSDF, mun dothlengtu a simi MSRF, Munpitit AD le Drone Force pawl ṭangkhawm in an domi a si. Thailand ram umphang concert-nak ih bom puak thu ah mi pahnih an kai. Pakhat sawn cu KNU sungtel tiah Thai thuneitu pawl in an phuang. Thailand ram Tak District Umphang khuapi ih puai hmun ah bom a puak ih mi pathum an thihnak ah zumhmaimi mi pahnih kaih an si ih pakhat sawn cu KNU sungtel a si tiah Thailand thuneitu pawl cun an phuang. Mizan December ni 13 tlawngkai ninga zan ah khan Thailand ram Tak District Umphang khuapi ih concert tuahnak hmun pakhat ah suakthuan bur hnih an buai ih bom an puah ruangah puai hmun ih mipi thi le hriam an um hnuaihni. Cuih bom puahnak thlentu si ih an ruahmi mi pahnih an kai ih pakhat sawn cu Thailand mi a si ih a dang pakhat sawn cu Myanmar ram ih KNU pawlkom sungtel a si, tiah Thailand ram thuneitu pawl in an rel. Concert-nak hmun mibur lakih puak thei dengluttu suakthuan pa hin a hlan ih mibur khat thawi an rak buainak thincing in tualṭo tuahcop bom cu a run pai cia ih concert hmun ih mibur lakah a denglut a si. Bom puak ruangah mi pathum cu a hmun ah an thi ih mi 39 hnakih mal loin hriam an ngah. Sualmawh tuahtu si ih puhmi mi pahnih cu thuneitu in an kai ih thusuhhliahnak an nei rero lai, tiah Thai media pawl cun an tarlang. Malaysia feh ding Myanmar mi 84 Thailand ah kaih an tong. December ni 11 zinglam nazi 1 ah khan Myanmar ihsi Malaysia ram feh ding document zianghman nei lo mi 84 cu Thai palik in an kaih thu Pattaya thuthang in an ngan. Hnuaizin ih Malaysia feh tum Rakhine mi mi 84 cu Thailand ramri an kan hnu Kanchanaburi gate ah an rak check. Truck mawtaw ihsi dawp in hramlak ah an relh nain mawtaw parah puantom tam zet palik ih an hmuh ruangah hramlak ah hawl in an dawi ih an kaihmi an si. Agent hnen ihsi feh an si ih ziang document hman keng lo ih ramri an run kan ruangah an kaihmi a si thu Thai palik cun an rel. Tuisim kan thuthang cu khazat lawngin kan duhtawk hrih mai ding ih, tuizan ah thuthang cahram pitling ngaitlak rori pawl rak timlam thei ka tum ding. A cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Nan zaten mangṭha, sun ṭha uh law.